El horno microondas, la jaula de Faraday. El horno microondas fue inventado por el Dr. Percy Spencer, ingeniero de la Raytheon Corporation, el cual notó algo muy peculiar probando un nuevo tubo al vacío llamado magnetrón. Descubrió que una chocolatina que tenía en su bolsillo se había derretido. Esta observación lo llevó a diseñar una caja metálica con una abertura, en la cual introdujo energía en forma de microondas. Esta energía dentro de la caja no podía escapar y por lo tanto creaba un campo electromagnético de mayor densidad. La jaula de Faraday es el efecto por el cual el campo electromagnético en el interior de un conductor en equilibrio es nulo. Esto se debe a que cuando el conductor sujeto a un campo electromagnético externo se polariza de manera que queda cargado positivamente en dirección en que va el campo y cargando negativamente en el sentido contrario. Puesto que el conductor se ha polarizado, este genera un campo eléctrico igual en magnitud pero opuesto en sentido. La ley de Gauss y el flujo eléctrico. El flujo eléctrico comprende dos conceptos importantes. El número de líneas de fuerza es siempre proporcional al módulo de la intensidad del campo eléctrico y que la superficie que atraviesan dichas líneas de fuerza se representa por medio de un vector S. Aplicación de la jaula de Faraday. Este efecto tiene aplicaciones inmediatas de las que nos beneficiamos de forma continua. Algunas de las aplicaciones destacadas son el funcionamiento de un microondas para calentar los alimentos. El coche forma una jaula de Faraday para proteger a sus ocupantes en caso de que el vehículo sea alcanzado por un rayo. Se aplica también este efecto en dispositivos electrónicos como teléfonos móviles, dispositivos de audio, que evitan la interferencia y ruidos entre altavoces y micrófonos. Tiene también aplicaciones en laboratorios biomédicos, habitáculos inmunes a la interferencia, instalaciones de telecomunicaciones, cámaras de reverberación y otros. Para probar este efecto se realizará el siguiente experimento, para el cual necesitaremos dos teléfonos celulares y un horno microondas. Como primer paso, se debe verificar que el horno microondas esté sellado completamente y funcione de forma correcta. Ambos celulares que serán dispuestos para esta prueba deben tener señal telefónica y estar con la suficiente carga para hacer las pruebas. Posterior a las verificaciones, se procederá a introducir uno de los celulares dentro del horno microondas y se energizará el mismo. Se debe procurar que el celular esté alejado de la puerta transparente del microondas, ya que al no ser un elemento metálico puede captar una leve señal. A continuación, se mostrará de forma experimental y real lo mencionado anteriormente. Después del tono, dejar mensaje tiene costo. En el video anteriormente visto, se pudo comprobar que el celular dentro del horno microondas energizado no presenta señal. Esto debido a que los campos magnéticos de las comunicaciones son anulados por el campo magnético que genera el horno microondas. Y se nota de igual manera que al sacarlo vuelve la señal de forma normal. Espero que el contenido mostrado en esta presentación haya colaborado en su comprensión sobre la jaula de Faraday y sus aplicaciones en el mundo moderno. Muchas gracias por su atención.